K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. A'an a'in li yaal kixch'olob' laj Jwan naq eb' laj Judiiy ke'xtaqla chaq toj Jerusalén aj tij ut aj Leví chi xpatz'b'al re: Anihat laa'at? Kixye tz'aqal chi kutankil ut ink'a' kixmuq: Maawa'in li Kriist. Ke'xpatz' wi' chik re: Anihat put laa'at? Ma laa'at laj Elías? Laj Jwan kixye: Maawa'in. Ma laa'at li propeet? Kixsumeheb' ut kixye: Ink'a'. Toja' naq ke'xye re: Anihat put laa'at chi jo'kanan? Re naq tqaye reheb' li xe'taqlank chaq qe k'aru taaye chawix. Kixye laj Jwan: Laa'in li xyaab' xkux naxjap chaq re sa' li chaqich'och': Tiikob'resihomaq xb'e li Qaawa', jo' kixye li propeet Isaías. Sa' xyanqeb' li ke'taqlaak chaq aran wankeb' ajwi' aj Pariseey ut ke'xpatz' re: K'a' put naq nakatkub'sink ha' wi maawa'at li Kriist chi moko laj Elías chi moko li propeet? Laj Jwan kixsumeheb' ut kixye: Laa'in ninkub'sink ha' yal rik'in ha', ab'an sa' eeyanq wank jun li ink'a' nekenaw ru, a' li yo chaq chi chalk chiwix, ut laa'in moko ink'ulub' ta xhitb'al xk'aamal li xxaab'. A'in kik'ulmank Betania, junpak'al li nima' Jordán, b'arwi' laj Jwan yo chi kub'sink ha'. Raatin li Qaawa'.